ringan-ringankan. Kita boleh ubah. Kalau ubah tak jadi apa pun, tak jadi kesan pun. Dan manusia seperti ini ada dalam umat Islam pada hari ini. Mereka yang meremeh-remehkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan orang Islam minum pun kalau pakai nama yang berbau keislaman pada minuman keras tu pun tak menjejaskan apa-apa. Sebabnya minum pun orang bukan Islam. Kan kita orang Islam, bagi kita orang Islam minuman keras itu haram, hukumnya dia terlarang. Jadi kalau nama dia nama yang berbau Islam pun kan, contohnya kalau kata nama dia, nama minuman keras tu Al-Karim, contoh nama dia Al-Karim, yang mulia, ataupun Karim, mulia kan, Jayyid ataupun bagus, Jayyid, itu nama saja, tak jadi apa-apa. Tapi masalah sekarang, nama seperti itu ada bau-bau keislaman. Maka kita, sebagai orang Islam, kita merasa tergores hati apabila nama berbau keislaman ini dijadikan jenama minuman keras yang dilarang dalam agama Islam. Seolah-olah mereka yang mengeluarkan minuman keras ini cuba meremeh-remehkan, cuba mempermain-mainkan sentimen umat Islam. Tapi kita meremeh-remehkan perkara tersebut. Tak jadi apa pun. Apa ada pada nama? Ini dia ni. Inilah yang kaum Bani Israel buat. Apa ada pada nama? Kalau kita ubah pun tak jadi apa. Kita tetap tak masuk ke kota Bani Israel ini. Kita tetap masuk ke kota Jerusalem ini. Tidak menjadi apa pada kita, orang Bani Israel, kaum Bani Israel. Maka Allah Ta'ala menerangkan, fa'anzalna 'alal ladzina zalamu, maka kami turunkan kepada orang-orang yang zalim itu, yang aniaya itu, rijzam minas sama, seksa dari langit. Apa seksa dari langit ni? Kemungkinan cuaca buruk, taufan, puting beliung, kepanasan melampau, kesejukan melampau, kemarau, janda tua, kalau turun pula banjir besar. Ini yang dikatakan rizam minas sama, seksa dari langit. Bima kanu yafsukun, dengan oleh sebab keadaan mereka yang fasik, yang ini ada derhaka kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu huraian secara ijmali, ayat 59 surah Al-Baqarah ni. Kita lihat apa yang almarhum Tuan Guru pengarang kitab ini ingin terangkan kepada kita tentang ayat 59 surah Al-Baqarah ini. Huraiannya dalam ayat yang berbunyi, fabadal ladzina zalamu qawlan ghayra alladzi qila lahum. Mafhumnya bagi maka orang-orang yang aniaya telah mengubah perkataan yang tiada dikatakan kepada mereka. Maksudnya mereka telah berbuat aniaya dengan mengubah perkataan yang tiada dikatakan kepada mereka dan melakukan pekerjaan yang tiada disuruh mengerjakannya. Bahkan mereka perbuat sebaliknya. Ini dia. Jadi apa yang Allah Ta'ala perintahkan itu tidak mereka lakukan, tidak mereka jalankan, tidak mereka kerjakan. Mereka buat yang lain daripada yang diperintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu maksud fabadal ladzina zalamu. Tetapi yang nyata di sinilah ayat ni disebut oleh pengarang kitab ini, kalau mereka disuruh menyebut hiltah, ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, mereka sebut hiltah. Diubah hiltah artinya minta ampun
Hintah artinya biji gandum. Maksudnya nak mengejek dan mempersendakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dia. Ni maksud diubah perkataan itu ialah nak mempersendakan Nabi Yusha bin Nun yang menyampaikan perintah Allah SWT pada mereka. Tidak cukup dengan mereka mempersendakan Nabi Musa, Nabi Harun alaihi wassalam, mereka persenda pula Bani Nabi Yusha bin Nun ini. Adakah Bani Yusha bin Nun seorang rasul di dalam kaum Bani Israel? Wallahu a'lam. Pasti dia adalah seorang nabi. Adakah rasul kepada Bani Israel? Tiada catatan yang menunjukkan Nabi Yusha bin Nun ini seorang rasul untuk Bani Israel. Sebab Bani Israel ini adalah kaum manusia yang paling banyak diutuskan Nabi dan Rasul kepada mereka daripada Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Harun, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, Isa. Tapi adakah Nabi Yusha bin Nun ini seorang rasul yang diutus kepada Bani Israel? Wallahu alam. Tapi pastinya beliau adalah seorang nabi yang asalnya adalah murid kanan kepada Nabi Musa alaihissalam, yang menemani Nabi Musa alaihissalam mencari Nabi Khidir alaihissalam. Jadi perkataan khiltah yang diubah seperti khiltah itu adalah bermaksud untuk mengejek dan mempersendakan Nabi Yusha bin Nun alaihissalam ini. Kaum Bani Israel ini mengatakan kalau kami ubah pun tak jadi apa, tidak menjadi masalah kepada kami. Jadi untuk mempersendakan Nabi Yusha bin Nun ini, maka kaum Bani Israel ini mengubah perkataan hiltah itu kepada hintah. Kalau mereka disuruh masuki ke Baitul Maqdis dalam keadaan tunduk dan bersyukur, mereka telah memasukinya dengan menyerbu sahaja, bahkan menundukkan kepala, tetapi dengan menonjolkan punggung mereka. Jadi yang disuruh waqulu wadkhulul baba sujada itu tidak mereka buat. Mereka tak buat macam tu. Mereka tak masuk ke pintu gerbang kota Jerusalem itu dalam keadaan hormat, tunduk dan hormat. Tak. Ikut dan mereka je. Malah dikata oleh pengarang kitab ni bukan tunduk kepala, tapi dengan menonjolkan punggung mereka. Ditunjuk punggung pula yang ke atas. Bukan punggung, bukan kepala yang tunduk, punggung yang ke atas, menonjol. Macam mana rupa tu saya tak dapat nak tunjuk lah, tapi tuan-tuan dia fikir. Kalau kita tunduk lain, kalau kita tunjuk punggung lain. Maknanya menunjuk punggung ni satu perbuatan yang bersifat mengejek dan mencetuskan provokasi. Suka macam kita jeli lidah, itu perbuatan yang menjolok mata, menonjolkan provokasi. Jadi orang yang tengok terasa terhina, maka akan rasa panas hati. Itulah yang dibuat oleh Bani Israel ini. Tujuannya ialah kerana mereka ingin menghina kaum Jabbarin yang mereka tundukkan tatkala mereka nak kaum Israel nak memasuki bumi Jerusalem atau bumi Baitul Maqdis ini. Itu cerita dia. Wallahu a'lam. Kemudian dilanjutkan, fa anzalna 'alal ladzina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Mafhumnya kami turunkan kepada orang-orang yang naik itu seksa dari langit oleh sebab mereka fasik, yakni derhaka dengan apa-apa yang perkara fasik yang mereka kerjakan. Jadi maka Allah Ta'ala fa anzalna, kami ini Allah Ta'ala menurunkan alal ladzina zalamu, atas mereka yang zalim itu, rijzam, seksa daripada minas sama, daripada langit.
maka diterangkan oleh pengarang kitab ini, adapun saya turunkan Allah SWT ke atas mereka dari langit, itu mengikut ahli tafsir ialah